Mama easy. Yeah, you take over my presentation. Voila. Follow me. I love you, I love you. I need you, I need you. Oh baby, I'm in a weather. I love you, I love you. I love you, I love you. I need you, I need you. Oh baby, I'm in a weather. I love you, I love you. Follow me, Tibakako. Kana ituri makoti bito. Follow me, Tibakako. Kana ituri makoti bito. Follow me, Tibakako. Kana ituri makoti bito. Ria chica, chaipa, saka. Kana ituri makoti bito. Ria chica, chaipa, saka. Kana ituri makoti bito. I love you, I love you. I need you, I need you. Oh baby, I'm in a weather. I love you, I love you. I love you, I love you. I need you, I need you. Oh baby, I'm in a weather. I love you, I love you. Ndidzulafhi khuguvhila soon to be. Ndingatomubudza uri mwana wa khaladzi yanga khayo kondelela hangi ya Ramagoma aufune ende abafune avala vhathu vha Ramagoma uto vhona zwi tshi tshimbila. Mwana nga Ndidzulafhi mchimbile zwawo Ndolivuwa nditamela mashutu ndolivuwe kamba we kampigane yani. Hey, vakuzeni ndochimbira ani mwana? Ndochimbira zvavhuḓi zvoṱhe zve vambudza ndidoita ndidokondelela ndatogomela vhathu wa dziyanga apa ndichiramba Ili tata isi? Tata chiramba ndikwaya chikweta utoma namusi uswikela
Hey, ana musingo ndikopfa ndotakala nga manda ndotakalesa. Ngori eliduva ai. Ndiduva lenda ndolilindela ndotakala nga manda. Ningamuudza mini maitsani anotunguza ndovana liti. Sezvo ndikwamba naye. Muudze nemafuta. Ngo umuntu ndonomudza samaipi manje ndipositiana ipi line nditanga amaipi ote ashangoni ndonohamba ote. Mara zvine ndakamubudza zvone nduri mwana wa vathu ndimufuna nga manda ndiyamufunesa. Ene ndikomupromisa rufuno rune rungasidzokuya rwapera na dzivana liti. Bye Chiramba. Bye bye Chiramba. Hey. Ndikomutamira mashuda. Ndando. Kazi munakere wadzi yawe adzole zvavudi.
Zwino nṋe ndi kho to vha ṱanganedza vhoṱhe ndi tshi ri vha ḓo ri tikeze vha ite hezwo zwine ra khou vha humbela uri vha zwi ite zwone. O dzhena tshikolo a fhedza musi o fhedza a sa ri ndi khou gidimela zwa muṱa vha Ramagoma ri khou vha ḓisela ṅwana ane a pfesesa, ṅwana ane a vha nga ḓo remiswa ṱhoho ngae. Ra vhuya ra tou pfha tshipfi hu na kuvhadzi kana zwiṅwe zwithu zwi ṱavha zwi khou bva maheni hezwo zwi ṱavha zwi khou bva maheni. Hezwi zwino ni ḓo vha ni khou tou vhudzana te nṋe Ramagoma Lucky ndi khou dzhia inwi khuguvhila Ndidzulafhi uri ni vhe mufumakadzi wanga nga mulayo wa Mudzimu wa mbingano khethwa kha ri ḓo vha rwela zwanḓa. Nṋe khuguvhila Ndidzulafhi ndi khou dzhia inwi Ramagoma Lucky sa munna wanga nga mulayo wa Mudzimu wa mbingano khethwa kezwo. Okay, was diva? Kezwo. You do that? Okay. Kezwo. Zipengelele zobuti. Ziadura esses watu azisukuona kezwo. Ni wa mbingano ria ulimuwa Yehova washu zenda hindi kore ndaya tshifhinga musi ro vha ṱutshedza hava Lucky Ramagoma na Ndidzulafhi khuguvhila vhono vha na manthi zwa zwino ndi munna na mufumakadzi. Koyo. Mudoveni. Kamudove. Karpa tshedzinga man kardorola zanta mtsimash ani dona muana diriano ngahoy aninga tobi na muana baba maketa na mtoba na magoma mtu malabo hivi. Yes hey. Yes.
Hello, my family. Hello, my love. Hello, my city. Hello, Sandra Soul. Hello, Ndidzulafhi. Hello, Khuguvhila. Yes, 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 yes. To me, show me your sheep, I don't mind. Thank you very much, guys. Hello, my sweet. Hello, my baby. Hello, my sweet. Lucky Rifari chitakala na bone kende dzvala na musi khaba yo thoma muta wavo zwavhuḓi arali vhone vho ḓitikanga phungolo nga ipfhi ḽa mudzimu nanga thabelo vha ya kona u ima sa mufumakadzi. Nṋe ri khou vha ṱanganedza uri kha vha ḓe sa zwe vha ambiwa zwavhuḓi uri vha khou ranga phanḓa vha khou shumela mudzimu vha songo humela murahu kha vha shume nga u ralo. Ngana onaka yo a zwi vhona nga matsheloni nga nḓila ndo takala ngayo ndi khou sokou bva na tshiṱungu o ḓifara man like una mu ono ḓivha ndidziwa ḓivha ndidzo uri o ḓifara u discipline hani. Ndo wana khaladzi yanga ende zwona ndi tshi zwi takalela ngaye ndi uri upbringing ye aluisa ngayo hahawe a tshi funa zwithu zwa kereke a dovha a funa zwithu zwa tshikolo nga maanḓa. Dzi 26 dziṅwe na dziṅwe u ḓo vha u khou celebratiwa muḓini wa Ramagoma. Ndo pfa ndo kwamea nga maanḓa sorry ndi tshi vhona hu na memu muṅwe ane wa nkwama memu wa Lucky ane u bva a mphaphuli nṋe ndo dzhena mphaphuli nda siela Lucky nga miṅwaha mina. Lucky a ri u swika nda mu introduce kha memu wanga ndi humbela vhathu vha vha vhone na namusi vho ḓa vha tshi vho farana na Lucky so ndi khou pfa ndo livhuwa nga maanḓa zwi a konadzea u keep a relationship. Nṋe ndi dzuko mama ansiela sorry vho mme Ramagoma vho mama vansiela umama avo vansiela zwo ngudisa u sa vha na tseda
That is why ndo kono mama ndasiyera bompumuzi. Ati deburi ndi mwana wa kungana kakutsenga mara I think before. Ati bapora kungana 6. Ati kuzvipa ati mutonipi niti. Mara namusi ndiko tomo mutonipa. Tirapi mwana myanga. Next time I have to tell relationship ya konda. Nena bratanga hapa na 27 years. Arina wat. Zvino nibe na rufuno kha bathu ba Ramagoma ari ngori nisichari umbula bona chiri pa cherende sa pitwa Ramagoma mara ni kutova ni pa cherende nikata namba na ipunguza hapo nikupango na bangu mara ni ripe na ne barko itoda yani ati ndoda na bashumisano usumbisa uri ngango Ramagoma robona zwithu zwavhuḓi ari ro zwanda ri rwele mutamuswa program director adulu vo dzia vhukando havhuḓi ni zwi ḓivhe zori uranga vhuṱali ndi ofha Yehova uri Ndidzulafhi muḓulu washu munna anonga Lucky shangoni shango ḽo sikiwa nga mudzimu ha tsha ḓo dovha vha hone ndi ngo zwi dovholosa munna anonga Lucky hafha shangoni ha tsha ḓo dovha vha hone Hobu buchiro ndi bufumbi mulaidza wanga ndi kuri chilani utongari auna na machelo Ndidzu khabe khonani ya Lucky na Lucky abe khonani ya Ndidzu ari kudanyise dzingilasi mipululu rine vhathu vha ri funa ndo zwi vhona nṋe namusi ndi ḓo tama no liwa vhabebi vhanga ine nṋe ndi tsha aluwa a thi ḓivhi ṅwana a tshi dzhena hayani after 6 nṋe khotsi anga ndi muthu a vha tshi konḓa nga maanḓa nṋe ndi ḓo fa ndo mu nambatela thubobo yanga nṋe ndi ḓo fa ndo mu nambatela thubobo yanga nṋe ndi ḓo fa Neni do fano munambatela tubobo yanga ndamuhungula zwavhuḓi ndichikotamba ndiyashenga chisiva ndamuhungula zwavhuḓi ndichikotamba ndiyashenga chisiva amen ndikuliwamanda Akianga ndiye tolikuwa vhathu vothe vho kona u swika fhano nda dovha hafhu ndalikuwa mukala wanga vho Ramagoma vhe vha to ṋanga vhukati ha vhasidzana vhoṱhe ndalivhuesa khotsi yanga thi khou vha vhona fhano ndi khou vha livhuwa baba thi ḓivhi uri a thina tshithu tsha ine nda nga to tshi fara tshine nda nga vhafha mara arali nda balelwa mudzimu wa vhashudufhadze kha zwoṱhe zwe vha nyitela zwone so nṋe ndo ḓela hafhanoni ndi zwone mutshimbidza mushumo ndo zwi pfha mara ndi tshipiḓa tshanga u livhuwa vhathu vhoṱhe haleluya
Kori wonga manda ba kadisi photography ba wana kono mbara za lutungo zitemena 082-482-3083 sa MC ndiko ndo hunda li wonga manda ndo wana bora nga juice abaturi ndido mwa keeping the MC atingwane cold drinking ori ina acid ndipo li wonga manda ngazina la Yesu amen.